Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum watukufu. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Naam, mtukufu abe gari, tsione direct yaho mala safi shadidi ye connexion ika ndziro, Mwenyezi Mungu nadjaanlie tsena yasaidie inu ye connexion ike ndjema pvayo. Djerunganyize mbapvi husu ele suala ikao leo ngarishindanao haku harumwa le bangwe linu. Rionese ukana karina uparo djo rantsi. Za ukana ye kibinadamu, hau ze swifa za mwanadamu, tsi ukaidi wa hitswani. Sha ndo mdru ushinda tanabahi wakati yadjifanye bilan. Mdru adjifanye bilan yeye mwili, eza pvira na idjana, zitsirudi zipviri na ileo. Nde kibinadamu, tsi bahi nde kidhwamana kiankili tsena. Wo ndo upande ridjo ka unyamilia ne kisiasa, ha tafsiri ya ukana, ika ubidi ridjibaze haku, rifanye bilan, parce que tselewa ukana, harumwa mbwana hatru inu, karidja paro shinda rafanya bilan yahusu ye mbwana raiwana inu, raona zo rafanya nayi, zo ra échoué, zo rafanya échec, namna rakana mahadisi ya ndani yalawa harumwa mbwana hatru inu, ye mapitsi waka wangapvi, waritrahiza bari, wanu, ani, karidja paro shinda rahundra bahati, rafanya mkontsi, hau rafanya assises ya hatru ne mbwana inu. Yo nde mana leo rarenga ahadi ya ukana, ngaridjo hudja ripvanguwe eze ndrabo shuhi na djana rakandza rizipvarile harumwa mbwana inu, rionese ukana mbwana kaina udjo ike ya kisepen. Ani risodowana hama wandru wapvondeo, hama wandru watsona faliki, hama wandru watsona dira. Na mimi ngamweshelo kalima sina mahamili, Assoumani Azali ya paro lionesa yamba ukana, haini wakati mdjo ushinda mwende hata mtsanganyiha, mkubaliana, ngamwambilana ukweli, usiku wo ndo ndjo uroha. Eka mdru ado handza kentsi yangalie, mdru afanye analyse, mdru aelewe ukana, apvo Assoumani Azali hadjirengeza ukana usiku wo kauna hudja, apvo utsudjuka apvo heda hari. Neze dalilu ngazivérifiéo. Assoumani katsorongowa djao. Ze dalilu ngazivérifiéo. Yeye ngudjihontsi haku haku, iritrina fitna, iritondoa. Deux, Assoumani ha maîtriser emasampanga wa siasa wa Komori. Rimwambiani ndrowo, ukana pvanu zinu zilo leo. Inu bahati ndzima hwenda mbili harumwa mafuvu djana. Inu rihundrao leo rilona emba résistance inu depuis 2016 jusqu'à aujourd'hui. Hasibabu hindri? Hale, mdru wa siasa, eka ngurole kiyo. Eka ngurole kiyo, ila kaitsina fasiri mbili hau ndraru. Na msamahani watukufu, na msamahani. Kuri samihi wa Komori. Apvenge ngarendjao droit au but, harumwa ye sharia ntsi pvanu, rambwa Komori watrawe ze ndrabo. Watrawe ze ndrabo, watsidje wadjinasa, wadjitso. Sisi riparo wa Komori, ya ukana nge bidi ridjitayarishe rende harumwa ezi nyitsaguzi. Eka rizamba pvo karitsuzamba hitswa shahurwa. Ha mwando, pvanu sisi karisina haja, mdru nambe dictateur katolwa ha voti, dictateur kadja, sha uwa msaribaoni. Wamwambiaoni izo, ngamumnikoni pvanu na muda mshashi, ngamdjo isha ngwandzo wake makandida. Izo pia rizipvimisa. Na sisi upande rakahutsaha, ruhentsi ndapvi, ani ritsidje, ridja ridjihundro pvo hari pvanu, haina mdru ngutsandza pvudja ke kandida. Sisi rikautsaha pvwake candidat unique. Rikautsaha pvwake candidat unique. Mais eka ndrongo za candidat, yo karisina, yo kapvatsi hata fenti, Yusuf Mohamed bwana ula ngudjo handza, ula ngudjo hudja, nandzi yatsandze ngudjo hudja. Sha ngena ndziya ndzo yazipvire, ritso d'accord ne zendze ikao leo, ndo yandzo yazipvire. Harumwa analyse mdjo handza mwelewe Yusuf Mohamed bwana, karinambe bwana inu katsuiwana. Mais hadjo mwisoni pvanu nguiwano kiundrwa dingoni. Kaitsufanyihana ne sura ya Yusuf Mohamed bwana ridjuwa, c'est qui Yusuf Mohamed bwana ne bwana inu. Hadja nguiwano kihundrwa dingoni swafi. Nguiwano no wakati ikao, c'était en 2019, au wakati ikao ndo Mwinyi Baraka wa Said Swalihi yatsumbeha harumwa zini tsaguzi za ugouverneur, Yusuf Mohamed Bwana hadjizimbisa. Habude, ani, ndaila système yandzo irumie leo, harufanya Mwinyi Baraka djana. Neki mndru wa siasa, tsi bahi, expérience na fundi wa dini, kedjaka ubidi makahari yaduka daraja ya juu ha juu. Ka izo ndizo wazifanya Mwinyi Baraka, watsube harumwa zini tsaguzi za gouverneur, hudjizimbisa, hurubuzana naye, humfarikishiana naye, bari henda renge John Humbu Dambwani, hamfanya candidat. Donc, iyo ndaila ikao tsi mpaka, eka mndru nge harumwa parti, yatsoka candidat bo Yusuf Mohamed Bwana. Hwende hukubali Mamadu kaye mndru ba Mamadu hahurenge haubeha candidat harumwa élection za gouverneur djana. Leo, eka kutsone taratibu ukana ibidi wa Komoro hutsunge uke candidat, apvo lo kafa. Kwezi mtukufu Yusuf Mohamed Bwana. Ngaridjuwa ondroka pvanu apvaha rizambao. Ngo harumwa mitwalaa ya ukana leo udjirithishe uke ndo candidat wahe she isiwa sha Ngazidja na izo, pvanu sisi ridjodjuwa rikukubali. Hasibabu nde détermination yahaho. Hasibabu nde mbwana wa iwana. Mais, enamna udjitamkao emakati ya mwiso yanu, katsufanihana na dhwamana, mndru ngurambo ka, Usufa, emakati yanu ye mbwana, nguiwano hama kinyume. Parce que nguiwano kimbwana ya manyahudi eka tsi nda yapvo bahi. Eka ndja kubali yapvo bahi. Eka tsi ndizo nandzao yapvo bahi. Na iyo, tsi nde namna mbwana kaubidi wano kwezi mtukufu Yusuf Mohamed Bwana. Osikitifu mhuu ulo pvanu hindri. Hudjusiza ya ukana kapvatsi ni tsaguzi. Halafu ele djimbo walifanya lilo, lihundru wandru wasa walirenge ngwalipvesheleyao. Ele djimbo lilo lihundru wandru walirenge ngwalipvesheleyao. Haina usiku ngwalipvesheleyao Yusuf Mohamed Bwana hamba kapvatsi voti. Ne kinyume mwa ya bo Yusuf Mohamed Bwana, ngodjitayarisho uke candidat. Ngodjitayarisho uke candidat. Non, e piège kaitsi hule, e piège nda inu nde ka karidjenda, sha uka ridjitayarishe kikomori, kimasiwa, rifanye sensibilisation ya kweli, iyo tsi piège. Apvenge, iyo nde nsikitishao, ndo wakaze le dingo lahao, hodjumwa Yusuf Mohamed Bwana, na pvo ngamuamini ukana ngwandzo adjitayarishe ake gouverneur, na pvo iyo karina udjuwa rikukubali kikomori. Parce que sisi ritsaha rikubaliane nda zila razionesa. Na pvanu, kamndru ndo andzangaliye, pvanu mndru andzo ulawa pvanu wende parti Juwa. Pourquoi ? Parce que eka rika rikubaliana ukana nge bidi nda harumwa ni tsaguzi. Apvo ridjuwa nga le parti mdzadze ndo waroheshe hitswa shahe candidat wahe e présidentielle. Riangalia mwe ze parti zabaki, ritsahe ma gouverneur. Apvo ngaridjo enda radjo ngasina président, ngasina candidat unique wahe ze élections présidentielles, rihundre ukana ngasina ma gouverneur wahe ze janibu za siasa, zadunga yapvo, kapvatsi mvurano, ritowe Mwali, ritowe Ngazidja, ritowe Ndzuwani. Apvo wakati uka kapvadjadjuka umani. Ya pvili. Epvanu leo Mohamed Hassan El Barwane, secrétaire wahe parti Juwa, hwamba kapvatsi voti. Hwamba kapvatsi voti. Halima hu, kamdzadze hangu halisi sha muhambiyo ndrongo ndzima, tsina uparo djo humanquer respect. Tatsidjitsika mi nawe tsi hubloquer no ili ntsidjomana nawe, hau tsishindana nawe, sha wo ndo udjuwo. Wo ndo udjuwo ndza udungao, sha tsifanya heze ndzia za ukana ntsishindane nawe, hau nimane nawe, parce que tselewa ndrongo ndzima, huka unelewa fikira djana, leo kutsuzelewa, yo tsi paka giri leo uzikubali. Sha ndjadjo paro kantsi nihude, hau ni change sujet, me ntsoka uhambia katsi hutrawa wakati mwindji, utsitsorenga mvuhe namna iyo, parce que zinu fikira, zinu namba maudu ngodjoelewa, insha Allah Taala. Apvenge Barwane, hudja tsena leo, ngo harumwa position ya ukana, kapvatsi ni tsaguzi. Ha wakati kao pvanu rizambao, sa hwende uhadisi na Fakri Mradabi, wahwanleve ze sanction warengwa zo, leo utsodjudjuwa uka, utsodjudjuwa uvoti, hau uke candidat, hau mba dhwamana itsoka ntsobo ntsidju. Na leo hwende husalimu amri hosoni mwa Fakri Mradabi ulo ne intérieur, ya enlève ze sanction waremwa zo, udjo djuwa wende candidat. Ya mdru adjo fikiri dje bo Baruani tsena. Yaani, uwo ndo mraha, randzo rambe wananyasi wanu, ya ukana wao. Salamu mtukufu mwana Mali Yusufa. Inu ya pvili, inu ya pvili. Apvenge, karina udjuwa, rindjia harumwa ze piège izo, za wanu wamba kwatsuhenda, na pvo ngaridjuwa kwa hombani mwa yapvo ngwatwaliyao, ngwatwalio hinu, ngwatwalio ngwandzo wende. Emana mtsokubali, rahadisi, rapanga candidat unique, emaswahaba mkubali rapve hahindri. Kusufa Mohamed Bwana Bahari zamba ngotsaho wende gouverneur. Maître Mahamudu, leo ye parti Juwa yakaubidi leo, djana ya hurenda hindru, uka pvanu leo ika ngoishiyo Mahamudu, maître yo ndo msomo wasoma, we avocat. Sha leo rishiyo Mahamudu harumwa emasiwa. Leo rambo Mahamudu ndaye, leo udjo djuwa wende harumwa télé ya dunia. Wende warongowe wambe ukana we candidat wahibiwa voti. 2019, iyo nguo wavaziwa ne parti Juwa, Maître Mahamudu. Leo eka hunikwa swifa na tarehi ya udjisa, iyo parti Juwa nde yahuvaza Maître Mahamudu. Haka wewe kutsina parti politique. Kutsina parti politique. Apvenge, leo kuna udjuwa urenga décision, wambe ukana ngodjitengo harumwa Front Commun, Front Commun tsi parti politique. Isho ikao shakantsi yapvo ha dharura, ha faida yaho wa Komori. Mais, ridjo mwisoni pvanu, e Front Commun kaitsi faida yaho wa Komori. Idja ngandzo yunguo wana wa Komori. Parce que kaitsuhudja na fikra, kaitsuhudja na falsafa, kaitsuhudja na uoni, utoshezao ye mwana Mkomori, idjo ka humnika twamaya, no mroho wa Assoumani Azali. Wazee wahatru walo yapvo, le mabani hatru walo yapvo, haswatan ndo wazee wahatru walo yapvo, kwatsurumia udhwamana wa utsanganya, sha ngwafanya umbwana ya unguwa. Apvo montsi hata ula udhwamana walo nuwo kudjatimia. Wadja wadubu harumwa le bangano. Washindano nami, ngwavurana na Bega, ngwavurana na Razida, holiho wahundre solution ya ukana leo ritsanganyihe, ngwadja ngwandzo wandru wanadamu wavurane. Apvenge sisi. Apvenge sisi. Ngarikontso rilinde uwamiele dingo la Yusufu Mohamed Bwana. Yawambia uka kapvatsi voti. Mdru atsidja poser réserve bari mwambiani. Ngarilindao wandru wadunge le dingo la Yusufu Mohamed Bwana. Yusufu Mohamed Bwana yawambia ukana kapvana uka voti. Mlindo mudjuza ne miracle Yusufu Mohamed Bwana yadjo uifanya. Sha, Yusufu Mohamed Bwana ngodjo wake gouverneur. Ngwandzo wake gouverneur. Ngwandzo yake gouverneur. Ayi. Bwadjimba, ede mana wa baraha kutsudjuwe mbwana wiwanao. Hauka leo harumwa yentsi ya Assoumani Azali, ministre de l'Intérieur hata ngutarumu ministre des Affaires étrangères. Fakri Mradabi ngudjo hatsindzi ndrini. Karari za ministre des Affaires étrangères. Ha? Fatuhu conseil wa Assoumani Azali ngudjo harenge karari à la justice. Eka leo ndopvi Baruani, hende hatsaha ya enlevewa ze sanctions zahahe hosoni mwa Fakri Mradabi, apvo ntsuzamba ha ujinga. Parce que ngamdjo kana intsi yentsi istehi usharia, usha ngwafanyo izo wandzao. Yo nde mana sisi ritsandza ripve nafasi. Randzo rihundre tous les moyens possibles, mais ra affronter. Apvenge tsidjo hunamba ka ministre de l'Intérieur, eka ndo enlevé. Ha, na wezo ngodjuo. Ya ukana leo Fakri Mradabi hadjudjua yafanye hazi yahe ministre des Affaires étrangères, yafanye hata ministre des Affaires économiques. E Belu ngena poste hindri Belu? E katsura améliorer tournant. Belu katsina fonction. Nongono mbapvanu yaliyo, nongono zizo yatsindzao. Donc, apvo tsandza nuwambe ukana, rudi utwalie, ye mbwana, riwanao ne mdru riwano naye. Eka tsamba Fakri Mradabi, apvo tsudo amba Fakri Sida Konevi, parce que ntsi yentsi, yakantsi ha inswafi. Wanu wandru warumahe namna wandzao, wanu tsi wandru wabidi watrinwa makahari, zo ndizo rimwambiyaoni, ka ye solution tsi makahari. Donc, bref, ngamtriyo yapvo. Nimwambiyeni ukana, nimwasisindria. Yusufa Mohamed Bwana ngudjitayarisho ngwandzo yake gouverneur. Ngwandzo yadjidéclarer yake gouverneur wahe she isiwa sha Ngazidja. Eshele nyinyi mwadunge le dingo la Yusufa Mohamed Bwana, rimwambiyeni. Tsidja mhundru ndrongo zo nambe, bari mwambiyeni karikubali. Radjitayarisha kimasiwa, radjihudumu. Ha ukweli rambilana kweli. Renda rawana na Assoumani Azali. Rahana ritsilinde namna ni batsi pa, tsimwambiyani hadisi pvanu. Ya ukana, rimwambe ukana hinu wandzwa ze shuhuli, hawandzwa ze maila he mfumbili, we uziara heze nazi ze djapvulwa. Sha mndru kadjo hamba ngudjo enda yazi, ye usiku ye maila ya pvahulwa one mitsuzi, bo mwiso wa pvala ngodjo hundri hango pverwe mihono, uone he nkazo. Halafu, wananyasi wanu, zo nde ze mbi wandzo wazende. Ngwadjo ukantsi hata wakati udje uishe futa, olende candidat, futa, olende candidat. Ani, wende wahundre he waelela wontsi pia yapvo. Parce que hindri, kapvatsi mndru adjitayarisha ura kubaliana. Oui, pvanu pvahari zamba Yusufa mna bwana ngudjitayarisha. Ngudjitayarisha ke candidat wa gouverneur. Apvo izo naelewa, apvo Yusufa Muhammad bwana mkini kadjaelewa. Wabuhe mwanashama wahe parti djuwa ndo yake candidat, hau kadjaelewa izo yandza ngwandzo zike sharia. Na ngudjitayarisha ke candidat Yusufa Muhammad bwana. Kana udjuwa djambe zo ndrabo wana. Baruani wala tsena kuna udjuwa djambe zo ndrabo bo Baruani. Ba huonana na Fakri Mradabi, ngwandzo wa lever ze sanctions zaho, udjudjuwa wende candidat wewe Baruani, secrétaire wahe parti djuwa. Awa, wala wavazo ze tricot za rouge, wamba ngwadjo kandza wazeni tsaguzi. Abderemani ho mkazi wo ndo hamba ukana kutsi mhara na yasi. Mkandza mbehe courrier wa ambassade de France leo. Mwende msampanywa apvo mbule mwananyanyi harengwa, mdja mkantsi mwadjisofanya ze postonde. Na iyo ndiro mwambiani ukana ngaridjo ukoza. Eka ngarandzo riwane kigumwe, kihinye, ani kigumwe igumwe, nge bidi ridungane hahinye. Tsizionesa. Ya ukana leo, eshidjuka utowa Assoumani Azali, tsi nde Domba, wala tsi nde Washili, wala tsi nde Mbadjini, wala tsi nde Bambao. Eka ngarambilana ukweli, eka ngarifanya ndrongo za kusudi. Mais ngaibidiyo leo ye siasa, isensibiliziwa harumwa ye masuala yo mararu. Ridjuwe ka Ndzuwani ngo nde kina, Mwali ngo nde kina. Emba nafasi ntiti ilo Ngazidja, ngebidiyo risane, ripuse, ipermettre he yenshi Ndzuwani, yenshi Mwali. Wake wananyasi Mwali na Ndzuwani sur terrain, wake sawa na baadhwi wananyao walo masiwani Ngazidja, wazifanyao. Ani ye masiwa yo mararu yake actif. 2019 ye mana ratsuka na résistance. Waka échange kandani. Ye capitale ya wahi ya ndjiya mba haiba. Ele suala Ngazidja liwahi lifanya mba ndrongo ntiti. Mais ka wabakishwa hindri nde résistance. Donc, eka 2019 pvala. E résistance ila ika ishindi iparihani ha Ndzuwani na Mwali, rishindi ritsanganya rende, Assoumani kadjadjo ka pvanu leo. Izo, nde zakaubidi, zike mtwalaa ho dju hatru, rikentsi leo rizitwaliye. Rionese comment on va faire, ridjoka ushinda, risensibilize, ha, rike parallèle yahe masiwa yo mararu, eka Ngazidja sa wadjuse hula Ndzuwani wadjuse, Mwali wadjuse. Ani, yo nde mbwana yakaubidi rifanya pva. Iyo nde mbwana yakaubidi riwane. Ndeze hadhari, ndeze dhwamana yakaubidi rizirenge za kinantsi. Nde namna yakaubidi ridjitayarishe kinantsi. Nde namna yakaubidi rishaishi hosoni mwa emaraiya. E peuple uyo ngwandzao. E peuple kwatsi radhi wandru wazimbize. E peuple Comore kwatsi tayari waenshi muda tsena na Assoumani Azali. Eka ngapvo wandru walo manga, wahundro madji wanu, wahundro mshahara, wana hao ngwasomao, wamba ukana wo ngwao tayari wafanye maha 50, sha kwana henda wa fronti na Assoumani Azali, iyo nde shawiri yahao. Hauka wowo, kwatsu pvo ntsi dju. Sha hinu usuheta izo na se Komori nda kentsi, opvo isimbi dju yapvo, enda yaone taabu ilo pvo ntsi dju yapvo, rione kadjo shinda yambe makalima yao. Kapvatsi mndru adjo yambe makalima yao. Haina mndru ulo pvo ipasi dju Komori. Kadjadjo paro djamba ukana sisi ngarisi tayari, rienshi harimwa eze taabu zinu hata Assoumani Azali adjo udjiledjeza wayi, wayi. Edjo zamba izo, wo mndru hundro mbila wa madji hano, hahundro mba madji ya baridi hano, hahundro mba pvanu hakaze she hitswa, hendo lapitali, hasomeso wana, ngudjo djwambe ukana Assoumani na kentsi yapvo hata 50 ans, sha mtsupvo gugurushewa. Yo haki. Ko mwenje ngusheso mwenje. E madji ngashesao, wana ngwasomao, eka mwade ngondo lapitali. Apvo ngudjo djuwa résister hata baishe maha djana Assoumani ake apvo ngudjo djuwa. Apvo mndru ulo manga, wo katsina souci. Yo nde mana wa Komori, wamba ukana, badi ze fikira zanyu karisi ndanyi. Hauka nyinyi nganyi Ulaya. Eka mwamba ukana ngamdjo stahamili hata maha 30, maha 40, sha ndapvo mlo no wana hanyu wasoma Ulaya. Mwe kamba wade ngamwendo lapitali, nganyi mshahara ngamlipvwao. Nganyi iho kweli ngamriwaniliyao, sha ele kalima la ukana sisi ngaridjo stahamili hata baishe maha 30, walo masiwani wamba rimwambeni ukana tsi nde namna iyo. Hako walo pvo ipasi dju ngwakozao. Kwana ushinda waswibira Assoumani Azali yabale pvanu tsena yende. Hako ngwadjo dola lawe djifiya. Eza baki yapvo ngwarendo warumilo ishara sha Hitler. Mndru ngudjo dendere mwampwala no nkwamba kilo ntsohole yale. Mndru ngudjo denda yesinga mahoshi ya waziri no yatsokubaliwa. Apvo wendji ngwendo wakorompiwa, ze fikira zindji ngazendao zakorompiwa. E ulo mangala, Allahu Akbar. Ngamonao walo Farantsa randzi. Kana Faridi Swalihi, Faridi Swalihi, Faridi o Mbeni, hayi o Fumbuni. Eka ritsina Fakihi Mradabi. Eka ritsina wananyasi mabani hatru walo Farantsa walo na hazi. Waka harumwa mbwana inu, washanje mahoshi na ngwahundro mba, ngwahundro mariziki yahao manga. Fetsuzo walo pvo ipasi dju Komori watsona mba mo malantiti waifanyao. E ngwambo kari rate pvanu 2024 ngadjo hundra mndru Komori, yambe ukana Assoumani Azali nalawe. Ngwadjo enda wasalimu amri. Hasibabu hindru tsi upvendza, wamba ukana ndzaya zindji zo ukafirisha. Ndzaya zindji zo ukafirisha. Ndzaya zindji zo sababisha mwanadamu hata haaswi. Mndru harende ndrongoo ika ule uka djaka ubidi yazirende. Mndru haparwa na aibu. Abu Ashirafu wode yakana immigration. Yaka ujere, yahashinda stahamili ndzaya za mwezi. Rikana Djamfari yapvo. Rikana député Umuri yapvo. Rikana wangapvi na wangapvi. Wakana mba mwamala na mba twamano kwadjashinda wastahamili ze ndzaya muda wa mezi mili. Wende wasalimu amri usoni mwa Azali, ngo yapvo ngwaloza mafura. Ehe, e mtiti. E mtiti. E mtiti ngudjo ka ushinda kweli yakentsi yastahamili tsena 2024 nge ibidiyo, yambwe mtiti rifanya ndrongoo karidjashinda, hau riwana rishindwa, haramba na ristahamili ba karidja croiser les bras. Sha ho tsoka riyambie mtiti ya ukana pvanu kapvatsi shawiri pvanu. Ele shawiri lo pvanu ndo tsokana ridaze rilale. Assoumani yarenge nde zahe, ristahamili ba laala idjo kiri pvanu 2029 yapvo hemba pveze mfu. Yo tsi garantie. Iyo tsi garantie. Apvenge, sisi ngarisi makini. Si ngaridjuwao ya ukana, wadunge madingo, wale wawo Saidina Ali ulo harumwa e ardhwi. Saidina Ali ulo harumwa e ardhwi ya Komori. Wadjuka uzeze vote. Ngariwalindao baze, e makalima yao yambwa mendji. Makalima yao yambwa mendji. Ze vote izo riziya zindji. Tsi zioneso pvo tasi ya ukana, le 26 mai 2021, udo usiku rarenga ahadi usoni mwa Komori. Ka usiku iyo, shidjo kaya ka shidjo henda. Sha Azali kana henda mbapvi hanu. Mais, ila kaidjaka mbi, au ka ila communication, yaka handza réactive wa Komori hunde taratibu. Eze natija zalawa hindri le 26 mai. Kapvatsi usiku, waka usalama, na amani, na ntsi yatuliliya rahana le 26 mai 2021 usiku ramba ukana Assoumani Azali ngudjo roha. Wo ndo usiku naona Komori yaka yatuliliya, mndru afikiri ka ila plage, ani hudjo fikiri ka ila piscine. Paka piscine kaina dudji. Epvenge, izo piya zirisomo. Hauka hindri le 26 mai, haina mndru ngutsongo kauha yalinde, ye mwananya. Ye ndopvi dju kenda ya tubu pareni. Ye ndopvi, sontsi piya rihundri haina mndru andjo ndani halala. Emo, e kapitali ikazi. Tsamba kwa usiku uwo kapvatsi usiku na uona pvwaka usalama rahana usiku. Na wo ndo usiku ramba ukana haina shidjo kaya ngashidjo henda. Ndo usiku. Halafu leo ngarudo rindji harumwa erreur iyo. 2019 ritsowana. 2019 ritsowana. No rishindwa. Donc, apvo leo nge bidiyo ridjitayarishe. Ha mva mbili. Nyi mwamba ukana we ngudjo kenda ripvo ya rishinde ya rihibiye. Apvo nge bidiyo ridjitayarishe. E ngaridjo ufanyadje? Lo tsi suala la mndru mdzima. Lo tsi suala la uvurana. Lo suala la kinantsi, la kimasiwa, la ukubaliana, ezi shartwi, nezi responsabilité yaka ubidi rizifanya kwa rionesa ukana kapvatsi hindru ihu harumwa ntsi, rahana e peuple. E peuple mhu rahana e kuru, e peuple mhu rahana e mahakama, e peuple mhu rahana e communauté internationale, e peuple izo zidjo utamani, izo ndizo ridjo uzihundra. Eka kweli leo ye peuple comorien, ilemewa na Assoumani. Sha eka ri haraka rende ndziya inu, apvo namkubali ukana apvo Assoumani ngena wandru Komori. Apvo Assoumani hadjibu e mahutadjio yaho Wakomori wayandza. Hauka apvo ngarimriya apvo Wakomori wadjo ukana wamtsungu. Sha eka mwelo ukana Wakomori warabiha Assoumani Azali. Eka rikubali ukana Wakomori warabiha Assoumani Azali, apvo nge bidiyo ridjitayarishe, ritsilatse bahati inu, rende rawane, Mnyezi Mngu yarisaidiye, Mnyezi Mngu yarisaidiye, Sha ritsi kentsi ridjitriya ufenya, ridjo hamba ukana karina ushinda riwane ne mndru we. Hako wananyasi mndru pvanu piya. Ntsu amini ukana ngapvo mwananyasi pvanu udjo kantsi amba ngondo yawane na mndru yambohe haki yahe. Enda ndo amba ntsuenda nawane naye ba mwanadamu ola nge mle, hayi mwanadamu ola ngena maburara hanami, ola ngudjo niwu. Yo tsi ki undru ume wala yo tsi ki mbwana kabuzi, hudjishindi. Apvo yo hambwa mndru adjishindi. Shikubwa mndru tsi ule hau matrimba, technique na hikma. Technique na hikma, eze ndrongo izo. Epvenge, ritsi kentsi ritsodo fanya kampanya ukana pvanu sa rishindwa. Izo nde ziritabisha baadhwi ya. Na pvo baadhwi ya wananyasi watsongo fanya siasa hamba ka pvanu sa rirengwa eze voti. Pvanu rishindwa. Pvanu sa rihibiya. Kamtsu saidiye mbwana. Wala ntsuelewa usaidizi utsoka yontsi ufanyao yapvo. Yo nde communication ilo na Humedi Msaidiya. Yo nde communication ilo na Beti Salama. Communication ya Mashangaza. Communication ya Nkasumani Mvu. Yo nde communication wananyasi waifanyao. Ngwasaidiwa Asumani, wamba pvanu sa uhundru, pvanu wende mfaume, pvanu wende mwendza nvu, pvanu wesa hurishindi makri, hurishindi ustaarabu, hurishindi piya. Ani, mdjire nde wandru itso tsi hindru, mrenge ze ntsi nda izo piya mzinike Asumani. Eze swifa ndziro za itsi izo piya mzinike Asumani. Pvanu mdjire nde kanyi nde zirewe za siasa. Mdjire nde kanyi ndo wandru ikao leo, kamna uparo tushinda mwane na bani hanyu harumwa siasa. Sha ngamdjo ziro dingoni mwende mwalale. Mtsindzo wa Komori twama. Apvenge, arutso taliki, apvo shizari hantsi pvanu rimwambiyani. Rimwambiyani tarehe Yusufu Muhwedi Bwana na Mwinyi Baraka pvo yatsumbeha candidat, Yusufu Muhwedi Bwana hafanya mabudaji amana na Mwinyi Baraka. Akabese pvanu Yusufu yetso handza yake, yatso trende. Na pvanu yahastahiki, pvanu izo nde zintabishao. Pvanu ekana hazitsaha kikomori. Na Mshinda Abdu, mimi ntsi hindri ni, comment dirais-je? Ntsi d'accord ne makalima kari mwambila pvendze. Yapvo katsi huwa, eka hamba tsiparwana nawe 2020 tsi huwa. Apvo ngotso djondra hata djerife. Ani kuna udjipanga 2022 ne hudemande guerre bo mwana Mshinda Abdu. Kuna udjipanga, namna ikao ibidi djeri wane nkodo za msinadi. Sha eka tsi huwa 2020, apvo basi, hena kati ndjo Mshinda Abdu mdjo huwa ngotso djo dusa ruha weshawo. Weshelo siku na paro huwa, tsi nde namna iyo. Ntsu amini. Wallahi tsi nde namna iyo wadjo zifanya. Ne huwa leo hudjo djitayarisha maudu nshindi. Eka rikana shirika lahangu na mi nawe. Tsihundru taratibu. Tsirenge faida nyindji. Tsihushindi makri, kutso djo trililiya, maudu kele bwani songilwa, unshinde harimwa makri. Eka tsi huwa leo, hudjo twaliya maudu djo niuwe. Sha kudja djo doniona wesa ruha wetrawa. Voilà. Ngebidi yo udjihudumu djo nshinde leo. Ngebidi yo haina swila hayotriya, utriye. Parce que idjo kirika djana, pvona kaushinda nihuwe, tsika tsibala swila hawatsuka udhumaini, kamdjo ibaliya. Apvenge leo pvona hudemande guerre, apvo we pvahongo udjuwe namna udjoka hudja harimwa nkodo. Sha utsitsorenda katsi huwa 2019, apvo hena kati ndjo hudemande rawane, udo sa ruha wetrawa ba ngweshelo ka 2019. 2019 tsiparo huwa, apvo tsodora Faruku hata ya dahari. Eka hamba kutsuenda wana na Faruku. Hantsuenda be ola paro ni wa 2019. Nidjo dahoni nirenge mdrumshe wa Shinda Abdu, kutsuenda wana na Faruku ba nge utsongo hutakabari, ntsuenda be ola paro ni wa 2019. Ani, apvo nde helwa tandi. Apvo rikelwa na ukana, tsi nde namna iyo. Haribia 2019, apvo ritsudo hambwa yari mwambila apvendze, hamba mdru afunga mna mbuzi hafa kafungiwa, tsi nde namna iyo. Wo ufenye wa kiasi. Pvanu, ze makri, yo nde mana risikitihao. Ya ukana, kasina ndradu hazara mwi bwana inu, nde mana banga pvo ndrabo. Sina masudja ngarisina wana wasoma. Rishindwa ujinga, rishindwa ustaarabu, rishindwa makri, rishindwa stratégie, zinu nguzo pia rishindwa. Parce que eka mdru ndo andza elewe, e 7 ans, ni hutuba ya Muhammad Ali Swalihi yadja kwamba Komori. Mrelo kana pvanu wanu kwatsuso fikira tembwa na inu. Hata, surtout mdru dja Muhammad Ali Swalihi, utsudja mbwa Komori ukana. Kapvatsi shawiri baba na Usumani mwe mwidzi wa vote. Apvo shawiri ndo ukana ritsende harimwa ntsaguzi na rimzimbize. Iyo ndziro swafi. Iyo ndziro swafi. Ani zo nde zarishoke. Pvanu zinu zika, pvanu zinu engezi tsoka zambwa. Ni wanu waheze wiko. Ni wanu waheze wiko. Wapatsa wamba kwatsuhenda, ani kazidja djo ritra fundo nkaya. Sha ndapvo le suala linu larengwa ni wandru, wandru waka madhwamana, mndru dja Muhammad Ali Swalihi, mndru dja Yusuf Muhammad Bwana, mndru dja SMS. Nwananyao nwadunga, nwadunga, le suala linu wadwa lipvara, pvanu zarishangaza. Sha pvanu ika wandru waheze wiko dwa lamba, wakalita djo ritra shuhuli. Koridjuwa ka werudi gulini omwanga udjo pvondwa. Werudi gulini omwanga udjo pvondwa. Apvo, wehendo gulini Hasani, kwadjendo gulini Huseini. Voilà, mwana mashenda, apvo hasa ushindi hwelewa. Ani sa ridjitria uhara zaidi, raha ridjendo mbwanani. Ridja rifanya siasa hunu rambwa Wakomoro ukana pvanu sa rirengwa ze voti. Ridja rambwa Wakomoro ukana pvanu sa ngaridjo ufungwa. Mndru ndimwambwa Wakomoro ni djwamba tsi djau ngudjo fungwa. Ani wasi, tsi ndasi, wakati ndjandjia harumwa, mi ndjandjia harumwa she shikundi isho. Wao, ngwafanyo siasa ndziro ya utrwa Komori pvwara. Yo nde mana ramba ukana ambe si karisuwana mbwana ndzima. Hauka mrenge ze nvu mzinike Assoumani Azali. Mrenge ze nvu pia mzinike Assoumani Azali. Mrenge haina itshiso mshinike Assoumani Azali. Mtrwa Komori uhara. Mrudi mparo wa Komori wende walale. Ba ngapvo komando Mabramba ngudjo kaenda ya ziye voti waeshe. Sisi karina udjua rindjia harumwa ze mbwana za ki CPE izo, za wanu wadjana hunu no wakaudjwandza we, watu Assoumani Azali hapvo Zolani na hindri ni na Kayasi na ani wana stratégie wa Kevin, no mama Jared Lamvio. Ani wandzo watu Assoumani Azali ha malabari, warenge malabari arwa iba hepare, djisi kele gari la Assoumani Azali ya danguhe, ani wana ndrongo wa mafitsi amandao karina udjua rindji tsena, ha? Na podium waremwa concert, billet 5 euros ye inu, inu nde yandzo nde atowa Azali, iso pia nge bido zife, e bido ruwane mbwana ya kusudi, ne mbwana ya kusudi nda inu, tsi mpaka mali. Wakomori na wakubali ya ukana, nge bido wadjuhe. Sawa ne zipvira Ubushini bahari zambao. Sawa nizo ye opposition ya Bushini izifanyao. Leo ye shwabaha yaka pvanu, ndo ukana leo ye diaspora, ritamani candidat rimtsahao, e mikontsi ifanywa Farantsa wanu pia, ika ubidi ka pvaha ngo masiwani. Ngwafanyo siasa. Ngwafanyo siasa. Hauka rionesa ndo harumwa muda uswale, nge bidi Assoumani ya démissionner. Apvo hena urwa uzifungo, hazitrawa. Kwa Assoumani katsina ntsi. Wala ka wakati yo kamna udjua pvwake arrestation, ndrongo zaki, mrambwa ngurengwa fungwa. Ido mabara ka ubidi ridjitayarishe, rende. Shisi ndo ukana pvaha riledjeze mbwana iyo. Epvenge, ngarutso taliki pvanu, ba karidja kandza rike wale. Ezi Mngu ngudjo ridjaaliya, yarisaidiye. Imbwana inu. Na uwambiya haina mndru uswelewa zinu zambao, karisina shuhuli, ba ngudjo elewa. Eka tsi leo maudu, ngudjo elewa. Omba pvahanu haki inu iliyo, nomba pvahanu sisi rionao, ye ukana, ele shawiri tsi ndalila hata, ele shawiri tsi ndalila hata, sha ele shawiri, ndo usana rishanshizo wa Komori, risensibilize wa Komori, riwambiya ukana, wakati wa ukana nge bidiyo, rende rawane na Assoumani Azali, rende harumwa ezi nyitsaguzi ikao, baadhwi yahatru ngariziaminiyo, sa udja. Apvenge, ngariparao ya ukana, randise, mimi ngami makini uka ngamdjuo, ya ukana hususwani parti Juwa, wasa wandise mikontsi yahao, sa wandise mabundjilio ya ndani, harumwa muda utswale pvanu ngazidjo roha officiel, ne candidat ngudjo roha, nasi ngarisi tayari, risoutenir haina candidat ika ngudjo kubali ukana, ngondo waniliye masiwa, ngondo radjeze ye haki yaho wa Komori, ngondo yake ndo msampanga waho wana wa Komori, apvenge mndru hama nduwo, wo mndru yekao ngudjo tumwa hera hanya uka isho jihadi, apvenge ngarombo Mnyezi Mngu ngarudjo paro wa Komori, rike pvwadzima ne mndru uwo, rifungasane naye, rende ho mbwanani, ha ukaya karina udjuwa, ele suala linu rilirentsi namna inu rilizimbize, ha ukaya apvo si nde radhulumu wa Komori, radhulumu masiwa, ha uka e haramu inu si nde raihantsi 2019, apvo nge bidiyo rende raiwanise, e haramu inu uritowe. Apvenge haina usiku ngarudjo dja pvanu, rimwambiyani, eze ndrabo shuhina djana zandzo zitayarishwa no wandru wanu, swani ndo umoja wa mze wahangu mtukufu, Mohamed Hassan El Barwani, Mohamed Yusuf El Barwani, na mtukufu wa Yusuf Mohamed Bwana, rimwambiyeni ne zindrabo zitayarishiwao no wandru wanu, na pvo zo tsi ndizo wadhumaniya, sha wanu wandru wadhumaniya ndrongo zindrwadji sha kwana waswili, ha ukaya kwadjapvire ndza ikao leo, wakaubidi waipvire hosoni mwa wa Komori, na pvo Yusuf Mohamed Bwana rizamba hustahiki uke candidat. Sha ye ndziya waifanya tsi ndayo hauka upviri ndziya mbi, hauka hudja hutra bunguwo, hudja hutra umani, hurudi ho mbani mwa yapvo ngodjitayarisho nde wake gouverneur, hurudi mnga wandzo mtayarishe Maître Mahamudu yake ndo candidat wahe ze élections présidentielles, na pvo karitsudjuwa ezo mzipangadje, mzihadisidje, na zila ramba ukana mbwana za kintsi, mtsende mzirenge mzifanye hama zinu mbwana za hirimu, mdo kantsi wandru waili na wararu mwezi swarifu, mka iyo kaina udjo ipasi usoni mwa Komori, e candidat wo ikaubidi yatamaniwa ne masiwa, ikaubidi yakubaliwa, ikaubidi ri wandru wauzisiwa, sha mtsende mdo kantsi hama inu hirimu wa kufumana mdji, mwende mwatwaliye wo mwandzo mumtrendeze, mumtrendeze, pvwatsina karidjuwe sababu hindri, djapvo ritsudjuwe she mziyao ni hindri, apvinge, hata mpaka na pvanu. Ngaridjo onana usiku wa mauri, insha Allahu taala. Eka mauti rihiza, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.